Salvete iterum, amici. Heri ridiculum fuit. Quidni hac nocte apud forum umbras quae ramus? Eamus. Videtis ne umbra? No? Neque ego. Vicus Iugarius ad forum boarium. Eamus. Oh, asinum video. Umbram non video, sed animalia. Illic est homo qui auxilium petit. Eamus. Salve. Potesne tu nos adiuare? Ita, quid vos vexat? Filius noster revenit. Ma nonne causa gaudi est? Filius ab hinc duos annos in bello mortus est. Eius umbra revenit. Papai! Intelego nunc! Scisne tu quomodo nos redimere possimus? Filium amamus, sed somnos abducit. Multas noctes non dormimus, fessi sumus. Fortasse sacerdos Saturni sciat quid sit faciendum. Redibo. Salve civis. Venistine ut patrem Saturnum adores? Salvus is, sacerdos. Non. Volo familiam quae post templum habitat adiuare. Filius mortus revenit, et somnos abducit. Pater et mater fessi sunt, quia dormire non possunt. Scisne quid sit faciendum? Scio. In primis, debes fabbas emere. Est fabarius apud forum. Tum manus lavare debes. Potes manus lavare in aquis apud atrium vestae. Tum ad umbram fabbas iactare debes nonies. Nonies et dicas? Haec ego mito, his redimo meque meosque fabbis. Umbra fabbas colligere debeat, sed vere colligere fabbas non potest. Tum nonies dicas. Manes, exite paterni. Tandem, umbra evanescet. Ha, gratias plurimas tibi ago, sacerdos. Salve, visne fabbas emere? Ita, gratias. Quid aliud habet? No. Modum fabas volo. Gratias. Scisne iam quid facere debeas? Scio, ubi filius est? In cenaculo est? Non hic.
sursum eamus. E che ombra! Oh, dimmi. Haec gomito, his redimo, meque meosque fabis. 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 Ascolligo fabas. Manes, exite paterni. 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 Huh? Quid? Ubi est? Papa, I feci! Umbra e Wanwit! E iam ne fecisti? Feci, non redibit. Gratias plurimas. Acipe hos nummos. Fecimus! Io Lemuria! Domum eamus. Valete!